أشكو إليك أمورا أنت Исламский образовательный канал ТВ Насихат, делающий наставление, представляет. صبر ولا جلد. Диналъул вацал, гьаб жужахӀалъуб буго анкьго этаж. Гьанже гьаб бищун тӀасияб дагьаб гӀазабалъухъ бищун бигьаяб, хадусеб дагьаб захӀматаб, хадусеб дагьаб захӀматаб, гьадин буго анкьго степень, анкьго этаж буго. Гьанже цо мунагьал дагьал вичу бищун тӀадаб, бищун тӀад вукӀинаха. Хадуб дагьа цӀикӀкӀарал, хадусел дагьа цӀикӀкӀарал, хадусел гьадин мунагьазул хал бихьун, мунагьаз хал бихьун, гьасе гӀазабги букӀина къиямасеб къоялъ. Гьанже гьаб жужахӀалъул бищун тӀинда, бищун гӀазаб кутака бищун тӀинда щихъ вукӀин вугев? Киназе ракӀал кколеб батила, бищун тӀинда гьев хъанчи лагълъи гьабулелги, цинги кафурзаби рукӀинин абун. Аллагьас Къуръаналъ абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». ХӀакълъун мунафикъзаби гьал рукӀизе ругел жужахӀалъул бищун тӀинда. Хъанчи лагълъи гьабулел гуро, кафурзаби гуро, мунафикъзаби. Щивха кколев мунафикъ? Жакъа къоялъ щибха мунафикъ вукӀиналъе гӀаламат щиб бугеб? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «أثقل الصلاة على المنافقين صلاة الفجر وصلاة العشاء». Мунафикъзабазе бищун захӀматаб как бугила рогьалиги боголил как жамагӀаталда бай. Гьаб рогьали боголил как жамагӀаталда бангутӀи гьаб жо бугила мунафикъ вукӀиналъе гӀаламат. ГьечӀищ, диналъул вацал, гьаб хӀинкъизе ккараб жо кутакалда? Гьанже нилъедаса цо рогьали как, яги боголил как жамагӀат бачӀого борчӀанани, гьаб жо ккола, нилъ кутакалда хӀинкъизе ккараб жо ккола. Щайгурелъул гьаб борчӀанани, аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго, гьаб буго кьучӀ хӀадис. Муслимица, Бухарица бицараб кьучӀ хӀадис буго, гьелъ щакдаризе бакӀцин гьечӀо гьаниб. Гьелъ гьаб нифакъ нилъелъ батиялъулъ, нилъелъ батиладай абун, хӀинкъун гӀаги гьаб жамагӀат как борчӀизе биччазе бегьула, диналъул вацал, рогьалиги боголиги. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго: «ولو يعلمون ما فيهما». Гьанже гьезда лъалеб анани гьеб рогьали боголил какилъ бугеб пайдабиги, гьеб рогьали боголил какилъ бугеб лъикӀлъи гьезда лъалеб анани, «لأتوهما ولو حبوا», гьел хъурщун рачӀунги гьеб какде рачӀичӀо чӀелароан. Гъоб кӀиго какилъ бугеб пайда, кириги лъикӀлъи лъалеб анани, хъурщун рачӀунгицин гьез гьеб как борчӀизе биччалароан. ГьададигӀан кӀвар кьураб рас ккола, диналъул вацал, гьададигӀан кӀвар бугеб жо буго, диналъул вацал, рогьалиги боголил как жамагӀаталда байи. Цо гӀиси-микъина хӀалтӀаби, гӀиси-микъина жо сабаблъун, диналъул вацал, борчӀизе риччаге гьал жамагӀат как. ЖамагӀат как рокъоб бараб какалъ 27 нух цӀикӀкӀараб букӀуна кири. ТӀаде жоялъ аварагас, гӀалайгьиссалам, кьолеб бугин, хӀинкъи бихьуларищ? Гьаб жужахӀалъул бищун тӀинда рукӀулездаса нилъ гьаруге, диналъул вацал. Ибну ГӀумарица хъвалеб буго: «إن أشد الناس عذابا يوم القيامة ثلاثة». Къиямасеб къоялъ гӀазаб бищун жодо кутак гӀазаб кьезе чагӀи ругила лъабго чи. Гьезул цояв кколила мунафикъ. ГьедигӀан хӀинкъизе ккараб жо буго, диналъул вацал, нифакъ рекӀелъ батиялда. Гьеб нифакъалъул гӀаламат нилъеца тӀагӀинаризе ккола, тӀад хӀалтӀун кӀваран, хӀалтӀун, хӀалтӀун гьаб нифакъ тезе бегьуларо кӀваран рекӀелъ. Цинги гьеб унарев чиясе, гьедин жамагӀат как борчӀизе толев чиясе аварагас, гӀалайгьиссалам, кьолеб буго хӀинкъи балай. Хадуб гьеб хӀинкъи гуреб, гьенив анани, гьениги ун, жамагӀаталда какги бан, аскӀоб дугӀаги гьабун, ватӀалъарав чиясе букӀунеб кири. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «من شهد العشاء في جماعة». Щив чи вугениги боголил как жамагӀат гьабун барав. Гьаб жамагӀат гьабун боголил какги бан гьав рокъовги ун кьижанани, гьасул гьаб бащда сордо гӀибадат гьабурагӀан кири хъвалила. Цинги гьаб сордо вахъизе вахъун рогьалил какги жамагӀаталда банани, гьасе гьаб тӀубараб сордо гӀибадат гьабурагӀан кири хъвалила. Бокьа рахъалда рахӀатал нилъ кьижанги, хинаб босада, кин бокьани нилъее кьижун сордо нилъеца банани, борчӀанги, цинги гьаб боголил какги, цохӀо боголил какги, рогьалил какги нилъеца жамагӀатал борчӀизабуни, диналъул вацал, яцал, гьаб сордо, нилъеца бараб сордо, кьижун борчӀараб сордо Аллагьас гӀибадатлъун хъвалеб буго. Гьадинан Аллагьас нилъее бигьаго щвезе рес ругел гьал кираби гӀадада гӀиси-микъин жо сабаблъи рорчӀизе чияз бегьуларо, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ кьеги, как ахӀарабго гьаб какил хӀурматги гьабун, какил жавабги гьабизе, цинги гьединго хӀурмат гьабиялъ ккола мажгитал жамагӀат гьабун как базе инги. Аллагьас тавфикъ кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.